Hơ̆k mơak biă mă, tui pơ̆p glaĭ anai met wa hăng ƀing gơyut, amăng hơdră pơtơrup tơlơi Jrai, kơ kông pơtơrup Việt Nam. Anai met wa hăng ƀing gơyut kiăng khăp, Thanh Nha Hồ, lĕ kru pơƀuh, hmâo tơlơi klă rơgơi biă mă, gah kỹ thuật mă yua, ngă pơjing, hăng pơjing rai sa anŏ mă pơjing prŏng prin, hăng kơnăm yua phŭn lĕ, tôm boh pơtâo prŏng. Ƀu djơ̆ lĕ anŏ mă pơjing kơnơ̆ng ha sa amăng lŏn ia pô, hrŏm hăng ƀơi kuă anŭn tring trang, hmâo hơdră ngă pơjing hăng boh pơtâo. Ƀiădah Thanh Nha Hồ, ăt lĕ sa tơlơi pơsit brơi, ka hmâo hlâo dơi ôh, gah kỹ thuật mă pơjing, phara biă mă, gun klă biă mă. Thanh Nha Hồ, anăn juăt iâu kơ tòa thành ngă hăng pơtâo klă yom anai, dŏ hơnơ̆ng hơđăp biă mă, tŏng krah kuă anŭn kual tơnung, rŏk tui krong Mã, hăng krong Bưởi. Ƀơi anŭn năm kơ tôm plơi Tây Giai, Xuân Giai, xã Vĩnh Tiến, Đông Môn, xã Vĩnh Long, kual Vĩnh Lộc, tring Thanh Hóa. Thành ăt dŏ hmâo tôm anăn iâu pơkŏn kar hăng An Tôn, Tây Đô, thành phố Thanh Hóa, Tây Kinh, Thạch Thành, Tây Giai. Mơit kơ anai met wa hăng ƀing gơyut, sui hrŏm hơdră mă pơjing gah kỹ thuật ngă pơjing Thanh Nha Hồ, amăng hơdră pơdah hrơi anai. Amăng bruă grua či pioh glaĭ, tòa thành pơjing kơnơ̆ng kơ amăng 3 blan. Amăng sa tơlơi pơkŏl pơkă gah kỹ thuật, abih bang lĕ pă kơ mă bruă hăng tơngan. Jing anai lĕ, sa anŏ mă pơjing klă yom biă mă, ƀu kơnơ̆ng kơ lĕ kơ Việt Nam, ƀiădah lĕ, tơlơi klă yom kơ djŏp dêh čar. Hăng tôm boh pơtâo prŏng prin, pơla, tui pơđua gua nao rai. Mă mơ̆ng tôm 10 thŭn rơgao, ƀing nhà khoa học amăng hăng rơngiao lŏn čar, pă kơ pioh hrơi mông, đăm mơ̆ sui suaih, tơlơi pơblang brơi kơ tơlơi tơña. Boh pơtâo anŭn tui mă mơ̆ng pă. Anŏ yua ba glaĭ mă mơ̆ng tôm tal tơlơi sui suaih khảo cổ học, mă mơ̆ng anŏ pioh pơtŏ glaĭ, tui tŭ ư lĕ, anŏ pioh pơtŏ glaĭ kơ tơlơi phiăn juăt gru grua kơ djŏp dêh čar. Truh ră anai, tui pơsit brơi, hăng pơblang brơi tôm tơlơi hơgŏm mă mơ̆ng gru grua. Lu tơlơi pơthâo brơi gah phŭn djuai kơ boh pơtâo tui ba rai lĕ. Anai met wa hăng ƀing gơyut kiăng khăp, Thanh Nha Hồ, anŏ pioh pơtŏ glaĭ gah tơlơi phiăn juăt gru grua kơ djŏp dêh čar, tui hmâo UNESCO tŭ ư thŭn 2011. Găn kơ mơ̆ng lu tơlơi pơplih kơ gru grua thŭn rơnŭk hơdip, rơbeh 600 thŭn găn gao, Thanh Nha Hồ, ăt kơjăp kơjin hăng thŭn rơnŭk, hăng bă blai gah lŏn anŭn lĕ, tôm tơlơi hơgŏm hơet kiăng tui pơblang brơi kơ ƀing nhà sử học, hrŏm hăng ƀing pô khảo cổ học. Truh ră anai, djŏp pô pă kơ thâo krăn Thanh Nha Hồ, tui pơjing hăng tôm boh pơtâo prŏng prin. Tui anŭn, thành tui pơjing hiư̆m pă, boh pơtâo tui mă mơ̆ng pă, hăng ngă hiư̆m pă, ƀing mơnuih đưm đă, tui pơjing thành amăng hrơi mông kơnơ̆ng kơ 3 blan. Ƀing ta sui suaih hrŏm bĕ, tơlơi pơblang brơi amăng hơdră pơdah hrơi anai. Thanh Nha Hồ lĕ anŏ mă pơjing ngă hăng boh pơtâo klă yom, hmâo kơnơ̆ng ha sa ƀơi Việt Nam. Thành dŏ tui iâu lĕ Tây Đô, ƀôdah Tây Giai, đăm mơ̆ thâo krăn hăng Đông Đô, Thăng Long, Hà Nội. Tơnŏk anai hơđăp lĕ, tơnŏk yom phŭn gah tơlơi mă bruă pơjing krăm kơnăm, chính trị, gah tơlơi hơdip, lơ̆m luč rơnŭk trăn, hăng lĕ kinh đô kơ lŏn čar Đại Ngô, amăng 7 thŭn, mă mơ̆ng thŭn 1400, truh pơ 1407, Thanh Nha Hồ hmâo klâo čal lĕ La Thành, Hảo Thành, hăng Hoàng Thành. Amăng anŭn, anŏ pơjing prŏng prin biă mă, dŏ hơnơ̆ng hơđăp biă mă, truh pơ ră anai lĕ Hoàng Thành. Ƀô̆ kơ pơnăng thành, hăng pă boh pă amăng phŭn tui pơjing hăng tôm boh pơtâo pơkreng, tui ƀŏk prŏ đen tơhnen, pơla klă hiam, pơđua gua nao rai. Pơnăng kơ thành, tui pơkĕp klă mă mơ̆ng tôm boh pơtâo prŏng. Đah hmâo boh pơtâo prŏng truh pơ rơbeh 6 met, kră dŏ 25 tấn. Abih bang tơlơi kră kơ boh pơtâo, tui pơjing thành lĕ dŏ 20.000 met khối, hăng giăm 100.000 met glai tơnah, tui tơlơi pơpă đen tơhnen biă mă. Ƀiădah, kiaŏ tui tôm hră pơar čih pioh, kual tơnŏk thành prŏng tơkrih anai tui pơjing rai, kơnơ̆ng kơ amăng 3 blan, sa hrơi mông pơkă ber biă mă. Amăng hră Đại Việt Sử Ký Toàn Thư hmâo čih pioh, Quang Thái thŭn tal 10, thŭn 1397, Minh Hồng Vũ, thŭn tal 30, Yan Bơnga blan 1, sai lại Bộ Thượng Thư kiêm Thái Sử Lệnh Đô Tỉnh, hmâo hră čih pioh, lĕ mơ̆n nao lăng glai tơnah, hăng yap pơkă ƀơi bah amăng pơtao An Tôn, phủ Thanh Hóa, pŏk pơjing thành, klei lung, ngă pơjing sang tổng miếu, pơjing rai sa tăk, ngă pơjing rai jơlan prŏng, hăng tơlơi kiăng pơplih kơđông phŭn nao pơ anŭn. Blan klâo, jing tơlơi bruă anŭn dưi pơgiŏng. Thành nhà Hồ dưi pơjing mă mơ̆ng dôm boh pơtâo prŏng, pơƀuh brơi kỹ thuật tơkiă pơkĕp glaĭ đen tơhnen biă mă. Amăng tơlơi pơkŏl pơkă đen tơhnen, amăng tơlơi mă bruă hăng tơngan tơkai, kơ dôm thŭn luč rơnŭk 100 thŭn tal 14, kŏ kơ 100 thŭn tal 15. Tơlơi bruă pơjing kinh đô, kơnơ̆ng mơ̆ng dôm boh pơtâo prŏng biă mă, hăng dưi čô tŭ, tơkiă, pơkrŏp glaĭ, pơdăp pơdă đen tơhnen biă mă. Pơƀuh brơi hơdră mă pơjing sa tơlơi pơkŏl pơkă kơ kinh thành phương Đông, amăng tơlơi pơkŏl pơkă kơ Đông Á hăng Đông Nam châu Á, sa hơdră mă pơjing gun klă biă mă, đen tơhnen biă mă gah kỹ thuật, pơƀuh brơi tơlơi gun klă kơ kinh thành anai. Tui anŭn, boh tơlơi pă kơ abih bang kual tơnŏk anai dưi pơjing giŏng amăng sa rơwih hrơi mông pĕr hrơi tui anŭn. Ƀiădah, gah tơlơi mă bruă prŏng prin, hăng tơlơi prŏng prin kơ thành boh pơtâo, jing mrô yap amăng klâo blan, djơ̆ mơ̆ lĕ tơlơi sĭt nik. Sĭt nik tơlơi bruă pơjing thành nhà Hồ, kơnơ̆ng kơ hmâo čih pioh glaĭ, tăng blang biă mă, kơnơ̆ng kơ dôm roh tui anŭn. Pơgah laĭ tơpă, amăng gru grua ƀu hmâo čih pioh đen tơhnen rơđah rơđong ôh. Ƀing gơmơi ăt ƀu ngă đơi mơ̆n, lĕ amăng klâo blan, pŏng kơ dưi ngă pơjing tui anŭn. Kâo kơ laĭ, đŏk mă amăng klâo blan, tơlơi mă bruă phrâo phrang kar hăng ră anai, tơ̆ng ai ƀing ta ka ngă dưi ôh. Lơ̆m mă lŏn čar lơ̆m anŭn, hlăk hmâo tơlơi dưi hmâo tơlơi pơsua lŏn čar kơ ayăt mĭn. Yua anŭn Hồ Quý Ly ƀu dưi pơmĭn nao ôh gah tơlơi bruă anŭn. Lĕ ba đuaĭ kơđông phŭn nao truh pơ tơnŏk hơyit. Ñu hơgŏm hơet pơjing thành nhà Hồ. Kâo laĭ lĕ, ñu dưi pơjing mă mơ̆ng dôm thŭn hlâo adih. Ƀiădah, lơ̆m truh ră anai, ñu mă pơthâo brơi. Hră pơar čih pioh lĕ, iâu ơi lại bộ thượng thư nao truh, đah mơ̆ nao yap pơkă glai tơnah. Ƀiădah, hră mơ̆ng anŭn ăt lĕ pơjing thành, lĕ anŭn klei lung, pơjing sang tổng miếu, lĕ anŭn abih bang dôm mơta pơkŏn. Lăng kar hăng sa hơdră mă pơjing djơ̆ klă, hăng dưi ngă bruă hrŏm sa wơ̆t. Sĭt nik anŏ mă pơjing anai dưi ngă bruă mă mơ̆ng hlâo laih. Sa tơlơi klă yom lĕ, bah amăng thành hăng dôm pơnăng kơ thành dưi ngă pơjing rai mă mơ̆ng dôm boh pơtâo prŏng prin. Ƀiădah, ƀu hmâo kơnăm pơblĭt nao rai. Hmâo dôm tơnŏk pơnăng klŏng truh pơ 9 met, hăng truh pơ hrơi anai, găn kơ 600 thŭn. Ăt dŏ ding dơ̆ng kơjăp kơjĭn, đŏk mă tơlơi pơplih kơ thŭn rơnŭk. Hăng anai ăt lĕ tơlơi tơnap brơi kơ ƀing pô su suaih, đah mơ̆ pơblang brơi. Gah kỹ thuật pơjing thành nhà Hồ, ƀing ta ƀuh, abih bang ƀu hmâo yua kơnăm pơblĭt nao rai, đah mơ̆ pơjing dôm boh pơnăng prŏng prin tui anŭn. Tơ̆ng ai ñu ƀu hmâo kiăng dôm kơnăm pơblĭt tui anŭn, yua kơ tơlơi tơkră kơ dôm boh pơtâo prŏng prin. Pô ñu ăt dŏ dơ̆ng kơjăp laih, đah mơ̆ pơjing rai dôm kinh thành kơ nhà Hồ, ăt kar hăng mă mơ̆ng tơlơi hrip kơ lŏn tơnah, hrŏm mơ̆ng dôm boh pơtâo prŏng prin tui anŭn. Hmâo dôm boh pơtâo đa klŏng mă mơ̆ng 5 truh pơ 6 met, hăng tơlơi tơkră kơ gơñu, kâo klơ̆ng lăng, truh pơ 26, 27 tấn. Yom phŭn lĕ, ƀơi tal klei su suaih, ƀơi pơnăng thành pơ gah Bắc, lơ̆m thŭn 2018, đah mơ̆ su suaih rơđah rơđong hloh gah kỹ thuật ngă pơjing rai tơnah, pơpă ƀơi pơnăng kơ thành, tal mơ̆ng pơkơjăp, hăng kra kơjăp kơjĭn ƀơi tơkai thành. Ƀing nhà khoa học su ƀuh, lu tơlơi yom prŏng biă mă, hăk klah dưi pơblang brơi gah kỹ thuật ngă pơjing thành, ding dơ̆ng rơbeh amăng 600 thŭn rơgao. Bah amăng thành hăng dôm pơnăng kơ thành pă kơ dưi pơjing hăng dôm boh pơtâo prŏng. Dôm boh pơtâo anai dưi ngă pơjing pơlă klă hiam hăng tơhnă biă mă. Hmâo tơlơi yom lĕ, amăng tal nao su suaih kơ ƀing nhà khảo cổ, ƀuh dôm boh pơtâo amăng pơnăng thành ƀơi bah amăng gah tơi, hmâo tơlơi prŏng prin hloh, hăng prŏng hloh kơ dôm bah amăng pơkŏn. Tui anŭn, boh pơtâo dưi mă mơ̆ng pă, hăng mơnuih đưm čô dŭ hiam pă, đah mơ̆ pơjing rai thành amăng hrơi mông pĕr hrơi tui anŭn. Hrŏm hăng dôm pơnăng thành, bah amăng thành, dôm anŏ pơjing amăng kual tơnŏk thành nhà Hồ, pă kơ dưi ngă pơjing hăng boh pơtâo, kar hăng đàn tế Nam Giao, ƀôdah pơnư̆ pơgăn, ia mŭn ngự dụng, dua grena čơkrai hăng boh pơtâo ƀu hmâo kŏ. Mă mơ̆ng lu thŭn rơgao, tơlơi tơña, boh pơtâo pơjing thành nhà Hồ dưi mă mơ̆ng pă, dưi hmâo ƀing pô su suaih lăng yom biă mă, đah mơ̆ su tơlơi pơblang brơi. Lu tơlơi pơmĭn, gah phŭn djuai kơ boh pơtâo dưi ba rai. Pô čih pioh L. B. Yasir, amăng hră čih pioh Nghệ thuật Việt Nam laĭ lĕ, boh pơtâo đah mơ̆ yua đah mơ̆ pơjing thành Tây Đô, dưi yua mă mơ̆ng čư̆ Xuân Đài. Ƀing pô čih pioh kơ hơdrŏm hră mỹ thuật thời Trần, hmâo tơlơi čih pioh, boh pơtâo dưi mă mơ̆ng amăng pơtao An Tôn. Ataih hloh dơ̆ng lĕ, lu ƀing čih pioh pơkŏn laĭ lĕ, boh Boh pơtâo đah mơ̆ pơjing thành nhà Hồ, tui mă mơ̆ng čư̆ Nhôi, atăm mơ̆ng Tây Đô tơ 50 kilômet. Bruă thành nhà Hồ tui pơjing kiăng abih bang mă mơ̆ng boh pơtâo prŏng hăng pran mơnuih, ăt kar hăng dôm gơnam yua mă bruă tang plang yap hăng rơnŭk anŭn. Phŭn lĕ yua pran mơnuih, ăt kar hăng lĕ dôm gơnam čô tŭ lĕ yua mơ̆ng pran hlô mơnơ̆ng, kơbao rơmô, rơman tui, ăt kar hăng hệ thống dôm boh kon lăn, dôm rơdeh đah mơ̆ čô tŭ. Tơnŏk mă pơtâo An Tôn, ăt kar hăng lĕ tơnŏk mă pơtâo ƀơi čư̆ Xuân Đài. Dôm tơnŏk mă bruă anai, hmâo tơlơi hrup hrăm lĕ abih bang pă kơ rŏk tui krong mă. Anai lĕ sa jơlan ia đah mơ̆ čô tŭ gơnam pơtăm ngă pơjing kinh thành lăm anŭn hmâo tơlơi klă rơhao biă mă. Amăng dôm tal nao sô suaih, ƀing apăn bruă Trung tâm Bảo tồn Di sản Văn hóa Thế giới thành nhà Hồ hmâo ƀuh dôm tơnŏk mă bruă mă yua boh pơtâo đưm. Tơnŏk mă bruă mơ̆ng blung tui ƀuh ƀơi čư̆ An Tôn, kơ Vĩnh Yên, kual Vĩnh Lộc, atăm mơ̆ng thành nhà Hồ tơ 3 kilômet gah hrơi lĕ. Ƀơi anai, ƀing chuyên gia khảo cổ ƀuh lu boh pơtâo prŏng, tui hmâo ƀing mơnuih mă bruă đưm dih ƀŏk phă pơlă hiam. Rơngiao dơ̆ng, ăt dŏ ƀuh dôm tơnŏk mă bruă ƀơi dôm kual tơnŏk ngă anih, tơnŏk ƀing mơnuih mă bruă hơdip dơ̆ng amăng hrơi mông mă bruă, đah mơ̆ pơkra pơjing boh pơtâo, đah mơ̆ pơjing thành nhà Hồ. Ƀing nhà khoa học ăt dŏ ƀuh ƀơi čư̆ An Tôn hmâo lu gơnam yom, kar hăng gơnam yua đah mơ̆ mă yua boh pơtâo, hmâo tơlơi ia breng ƀơ̆ng, dôm tơlơi pơčah, dôm mŏ pla, hăng gơnam yua pơpŭ brơi tơlơi hơdip dơ̆ng pơkŏn, ngă hăng sanh sự lăm rơnŭk Trần, Hồ. Phŭn lĕ, lăm sô suaih, kar hăng abih bang dôm boh pơtâo đah mơ̆ pơjing bah amăng, hrŏm pơnăng kơ thành pơ gah Tây, hmâo tơlơi prŏng hloh yap hăng dôm bah amăng pơkŏn lu biă mă. Tui anŭn, yua hơget hmâo tơlơi phara tui anai, lĕ kual tơnŏk bah amăng pơ gah Tây, lĕ kual tơnŏk jĕ hăng kual tơnŏk čô tŭ boh pơtâo ƀơi Bến Đá, ƀơi kual tơnŏk krong mă djă đĭ, dơ̆ng ai lĕ dôm boh pơtâo prŏng amra pơtŭm ƀơi kual tơnŏk bah amăng gah Tây. Tơlơi anai pơtrŭn ber gah jơlan čô tŭ ataih hloh yap hăng dôm bah amăng dŏ glaĭ. Sa tơnŏk mă yua boh pơtâo đưm đă, tui ƀuh ƀơi čư̆ Xuân Đài, ataih mơ̆ng thành nhà Hồ tơ 5 kilômet pơ gah Nam. Tơkai čư̆ ră anai, dŏ glaĭ 16 boh pơtâo, tui ƀŏk phă hăng pơrŏ đen tơhnen. Lăm ba nao yap pơkă gah kỹ thuật ƀŏk pơrŏ boh pơtâo pơ anai, ñu hrup hăng dôm boh pơtâo tui yua đah mơ̆ pơjing thành nhà Hồ. Đah mă ka ƀuh dôm krô rơa ƀŏk pơrŏ, ƀiă dah dôm boh pơtâo hmâo rup rŏ pơlă hiam, hmâo tơlơi mơnơr nao rai. Kiăo tui ƀing pô hmâo tơlơi thâo juăt, dôm boh pơtâo anai tui hmâo ƀing mơnuih mă bruă ƀŏk phă hăng ba trŭn mă mơ̆ng tơkai čư̆. Tơdơi anŭn, mă djă glaĭ pơkra pơhiam, hlâo kơ ngă pơjing thành nhà Hồ. Tơlơi yom lĕ, ƀơi čư̆ anai dŏ pơtir hăng krong mă. Yua anŭn, tui lăng lĕ tơnŏk klă rơhao brơi tơlơi bruă čô tŭ nao truh pơ tơnŏk pơtŭm glaĭ đah mơ̆ pơjing thành. Khi phát hiện công trình khai thác đá, lăm ƀuh tơnŏk mă yua boh pơtâo, ƀing pô sô suaih sô ƀuh hrŏm mơ̆ng dôm boh pơtâo pơlă anŭn, ăt dŏ ƀuh lu boh pơtâo tui ƀŏk pơrŏ kiăo tui rup rŏ wĭl, dŏ hmâo tơlơi laĭ, anai lĕ dôm boh pơtâo yua đah mơ̆ tŭng glung dôm boh pơtâo prŏng. Tui anŭn, pă lĕ tơlơi pơblang brơi djơ̆ klă. Amăng dôm tal nao sô suaih khảo cổ, ƀing nhà khoa học kơ Viện Khảo cổ học Việt Nam, hrŏm mơ̆ng ƀing apăn bruă Trung tâm Bảo tồn Di sản Thế giới thành nhà Hồ, ăt ƀuh dôm boh pơtâo wĭl, dôm boh pơtâo tui sô ƀuh ƀơi sang ană plơi. Lu phŭn tui sô ƀuh ƀơi tơkai kơ thành nhà Hồ, hmâo tơlơi laĭ lĕ, anai lĕ boh phao kơ khul tơhan tui yua juăt ƀuh kơ nhà Hồ. Ñu yua brơi phao thần công yua kơ Hồ Nguyên Trừng, ană đah rơkơi kơčua kơ Hồ Quý Ly ngă pơjing rai. Ƀiă dah ăt hmâo tơlơi laĭ lĕ, anai lĕ dôm boh tŭng glung đah mơ̆ ƀing mơnuih mă bruă čô tŭ dôm boh pơtâo prŏng đah mơ̆ pơjing thành. Tui anŭn, pă mă djơ̆ lĕ tơlơi pơblang brơi djơ̆ klă. Kâo ƀu ngă anŭn lĕ gơnam tŭng glung. Kâo pơmĭn ñu hmâo gơnam tŭng glung. Ƀiă dah anŭn lĕ gơnam tŭng glung pơkŏn. Găn kơ mơ̆ng tơlơi thâo juăt kơ kâo, sô suaih ƀơi thành nhà Hồ, ăt lĕ sô suaih ƀơi lu tơnŏk pơkŏn, jing kâo ƀuh anŭn lĕ mơnăm boh pơtâo. Tui anŭn, amăng thành nhà Hồ anŭn, jing arăng ƀuh lu boh tŭng glung. Kâo laĭ lĕ čô tŭ, čô tŭ dôm boh pơtâo prŏng prin tui anŭn. Kâo pơmĭn, tơdah lĕ yua dôm boh wĭl tui anai đôč, jing sĭt nik ñu ƀu dưi rơbat ôh. Tui juăt, dôm bah amăng kơ thành tui ngă pơjing hrup nao rai. Ƀiă dah ƀơi thành nhà Hồ, ƀơi bah amăng gah Tây, hăng bah amăng gah Đông, hmâo tơlơi phara nao rai hăng bah amăng gah Nam, hăng bah amăng gah Bắc. Tui anŭn, pơblang brơi tơlơi phara nao rai anai lĕ hiư̆m pă? Bah amăng thành pơ gah Tây hăng Đông kơ thành nhà Hồ, hmâo tơlơi pơdăp pơdă, hmâo bah amăng tơkông. Ƀiă dah ăt dưi pơblang brơi, yua kơ anŭn lĕ bah amăng phŭn. Ƀiă dah hmâo sa tơlơi phara Ƀơi gah glông kơ bah amăng tơkông kơ bah amăng gah tơi hăng đông, ƀu dưi pơjing tơhnă kar hăng dôm bah amăng pơkŏn. Dôm boh pơtâo prŏng dŏ glaĭ, tơlô tơbiă rai gôl gal. Tơlơi phara nao rai anai dưi pơblang brơi hiư̆m pă? Kar hăng bah amăng gah đông hăng gah tơi, ƀơi gah ngŏ kơ bung, jing kơnơ̆ng kơ hmâo bung tơkông. Rơngiao dơ̆ng, ƀing ta dŏ ƀuh rơngiao kơ bung tơkông, ăt dŏ hmâo dôm boh pơtâo tơhlô tơbiă pơ gah rơngiao, kar hăng dôm boh pơtâo tơhlô. Tui tơlơi pơblang brơi kơ ƀing pô su suaih, dơ̆ng ai lĕ, bah amăng gah tơi hăng gah đông, jing ñu ăt hmâo hơdră ngă pơjing, ƀiădah aka dưi pơjing giŏng. Tui anŭn, hmâo dôm boh pơtâo tơhlô tơbiă tui anŭn, đah mơ̆ dŏ tơguan, pơgĕp hrŏm hăng dôm boh pơtâo dŏ glaĭ, tơdơi mơ̆ng dưi pơgiŏng. Dôm tơlơi su suaih gah gru bruă ăt kar hăng tơlơi su ƀuh gah khảo cổ ƀơi thành nhà Hồ, ƀrư̆ ƀrư̆ pơblang brơi gah hơdră mă pơjing kơ thành klă yom anai. Ƀiădah anai pah lĕ, dôm tơlơi hơgĕt phrâo ƀuh ƀơi gah ngŏ ƀô̆ tơnah, amăng lăm tơnah dŏ bă blai kơ dôm krô rơa. Ƀiădah dôm tal nao khảo cổ, dŏ tui amra ngă rơđah hloh dôm tơlơi hơgŏm amăng tơi đô anai.